Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün slime videoları izleyeceğiz. Rahatlamak için video izleyeceğiz. Tamam, konuşamadım, biliyorum. Kızmanıza gerek yok. Hemencik videoya geçelim. Slime videoları. A a a aları. A a aları. Videoya hemen geçelim ve başlayalım. A aları. Abi bitiriyor beni bunlar ya. Şu ses var ya, şu ses. Bitiyorum işte. Şuraya bakın, çok güzel değil mi? Bildiğim böyle mıncıklıyor yani. Çok güzel. Çok güzel ya. Bu da başka bir slime. İnsan böyle değişik oluyor ya. Böyle değişik oluyor insan, var ya. Değişik bir duygu yani. Bir başkasına geçti. Çok acayip ya. Şimdi bak, üçlü üçlü sokuyor parmaklarını. Ay. Ay. Bir başkasına geçti. Çok anlatılmıyor, yaşanıyor ya. Ay. Böyle var ya, parçalasım var. Ay nasıl? Ay ay nedir ya? Yeşil pembe. Abi şu şekle bakın. Nasıl yapıyorlar? Şuraya bak. Size değişik oluyorsunuz bence yani. Bak bak, parmaklarını sokuyor. Teker teker bak. Teker. Dörtlü, üçlü. Bir sıkıyor böyle. Çekiyor böyle. Bir başkasına geçti. Beyaz. Rahatlıyorum. Uf, uf, çok kötü. Değişik oluyorum ya. Böyle değişik oluyorum bildiğin. Rahatlıyorum.
Üçlü sokuyor. Nazik davranıyor bu. Bu değişik bir şey ya. Bu nasıl bir şey lan öyle? Aa, kapağı varmış. Abi onlar da slime deme. Ha, mikrofonu koydu. Aha, vay anasını satayım. İçindekiler ne acaba? Süs. Oo, karamel. Karamel rengi var. Çıkardı. Çıkardı bakalım. Isıtıyor. Harbiden çok acayip slime'lar var. Çıkardı. Bunlar fabrika açmış herhalde. Slime fabrikası. Bu arada saçımı kestirdim. İnşallah beğenmişsindir. Masmavi, şuraya bak. Çek. İnsan bitiyor ya. Şuraya bak. İnsanda değişik, yani değişik bir şey var yani. Bunu izlerken böyle insan değişik oluyor. Ben de yapacağım şimdi slime'ı. Aha. Rengarenk. Uf, yapma. Desenini niye bozuyorsun? Ne güzel duruyor ya. Mahvetti ya. Vallahi mahvetti. Ne yapacak lan? Hızlandırdı. Bu da yuvarlak bir şey. Bir ton slime var. Bir tane daha kaldı. Ne acayip lan öyle. Süngerler var. Hani şey beyaz köpükler var ya, onlara benziyor. Ay. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma alttan abone olmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.